Na studeni sivo sumorni kamen. Nejakom rukom mrvim kočopernem od rikaste puzavice i tražim tvoje stidljivo lice. Hrapav si, ko da su zajedno i mravi crvi zaigrali igru do izdisaja. Meni je samo 17 godina, a tebi? Reci mi, progovori, zaječi, šapni mi van. Od čega si sazdan? Od očaja, nade, drhtaja. Kaži, koliko se suza u tebe stopilo, koliko kikuta od tebe odbilo. Udara me vrelina i muti mi misli. Ha? Ljuti se, a dosad su plandovali. Pogledom grlim zidine i tražim tebe zemlja,
Mjezimice moja, ma pusti me da potonem u tvoje bezdane i osmjelim kaze. Otvori vrata, hoću da vidim prošlost. Otvori, ako otkrijem prošlost, otkrići budućnost. Otvori, mrak, hoćeš da me uplašiš? Ja imam baklju, a ti imaš slavne i mračne priče. Ja ću ih osvijetliti. I nek su tvoji hodnici utrnuli svjetlost. I nek su tvoji tuneli lavirinti. Možda su za mene putokazi. I branici su zaboravu. Sigurno. Ja imam baklju, a ti imaš slavu. Priđi i čitaj. Čitaj, gledaj i slušaj, ti ludo dijete. Upravo si ušla u rimsku priču. Seže daleko u praisku. Njeni temelji su glinene zidine i osnovice kamenog zida su od starih Rimljana. Iz njih izvire život voda. Sagni se i osvježi vrelima historije. Natopi grm šipurka koji svjedoči o branjenom Sedahu. Svaki njegov plod po jedna suza. Gore, iznad nas, vinjaga rasla, landovala stoka i pastiri. U vrelini dana tražiše okrepu i otkriše stari grad, duboko pod zemljom 7 metara. Zastani, osmotri i slušaj. Ulaziš u ugarsku priču. Slušaj i pamti. Sa kraljicu ugarsku ovaj grumen zemlje je prkosio i čuvenoj Elizeji. Ovdje je disala najugodnijim dahom podno nebeskog svoda. Sa prijateljicama pohodila starčevac vodu Humke, a jedino u kuli nalazila spokoj i okrepu. Koliko je samo ruku htjelo zagrliti čeličnim zagrljajem. Evo i našeg bega, Husein bega Gradaščevića. Rano je ostao bez najmilijih. Odgajalo ga i krijepilo vrijeme i dragi ljudi. I mudre glave šamijom pokrivene. Vojevao, prkosio, lomio za čast. Postao kapetan sa samo 18 godina, a prah sa samo 32. Njegovo srce biješe golemo ko gradačačke meraje. Umivao dušu u vrelima bunara, zatomljenih u utrobi starog zdanja, i tražio mir skrivenim putevima koji vode od kule do džamije, pod zemljom, da pane na seđdu i moli za ovu zemlju koju voli ko svog Muhameda i svoju melek. Ne boj se, šehidska mezarja stežu čvrsto obruč oko mog grada, moje zemljice, i ne daju nase, a u njenoj utrobi još čuče mnoge tajne koje vape da se otkriju. Sad su prekrivene maglinom, paučinom, obznanit će se u suđeni čas. Ima Bosni begler beže i bit će je. Grabila sam kroz lavirinte života, zavirila utrobu prošlih vremena. Koliko od toga treba oteti zaboravu? Bože mili, kome to uspava i otvori svemiru koji propado i saznado? Kome ću sad ispričati što sam vidjela? O vrijeme, ti čuvari sudio svih ovozemaljskih i svevremenskih zbivanja, istine i legendi, svega što je bilo i svega što će biti. Nećete vjerovat šta sam sanjala. Što? Idem ja tako i dođu od onih vrata što vode u hodnike ispred gradina. Uđo,